No hay escalera fuerte, no corre como loco, pero llega y llena la casa con paz. A Sofía le dijeron que el Shih Tzu era de compañía. Mentira, no es de compañía, es compañía. Duerme donde tú duermes, siente cuando tú sientes y te sigue como si hubieran nacido juntos. Es suave, pequeño, cariñoso y tiene el poder de bajarle el volumen al estrés. Nuestros Shih Tzu ya cumplieron una semana. Crecen tranquilos entre caricias y cuidados. No pregunten mucho, solo esperan a quien los elija. Mándanos un mensaje privado, porque a veces lo que te falta es alguien que te mire como él